Ocean Gate or Titan submarine e sófororé Kanadar Saint John port ottu cúru goijjíl. Ze zagar mazé ítarattú ocean or bútore zaa foittó, Saint John loiré 700 kilomitar dure North Atlantic Ocean or mazé zaga yíanoré fail. Zaga yíanor thánda fanir bicí tolat mazé Titanic or destroy ói gilgói dé ship yían accíl. Saturday 17 tarikká June or 2023 ot mazé fura sófor ibáre cúru goijjíl. Plantation mazé aiyédde háilla 8 bazé submarine yíanoré fanir mazé raikkíl. Foila cúrut añára yíangan sai, Titan loiré sófor goríbottú zaibar age thík goróttu ottór mazé yían mazé ekkán cómoccá fail. Yíanor foreyó nizor foranoré fúçoddo nobáfiyoré ítarar fanir mazé plantation mazé raikkíl. Yían ki mosóla accíl ítara hoói faronor baade yó ítara yíanor mazé diyanoré nóde. Sófor ibá cúru óiye dé ítara fañs zonoré loiyóre. Zeçé fotómor mazé Action Aviation or founder Hamish Harding, íbaye Jeff Bezos or fúañti space or mazé yó travel goijjíl. Dui nombóror mazé Stockton Rush, zibá Submarine Ocean Gate or CEO accíl. Íbaye American company Ocean Gate or tourism ókkolólla bóliyoré submersible oré provide goittó. Tin nombóror mazé Paul Harry, zibáye niki yar age ekmottó Titanic oré visit goijjíl, ar Titanic or befare secret knowledge ókkol íbattú bicí accíl. Tarfore Pakistanor business tycoon Shah Daud íbar fuar fúañti accíl. 17 June or mazé submersible oré fanir mazé lamaibar age Hamish Harding e íbar internet or mazé lasor post oré goijjíl. Mousum bicí sórot dé yíanolla bóliyoré étobor cúndor nái. Sókale dóri ekkána gorílla bóliyoré mousum cúndor ódde óile añára dive gorí zaiyum boi. E fañs zon manúic iíne ítara nizor cókolla bóliyoré duniyar famous kaháni Titanic or buthoré saibólla bóliyoré zadde. 1912 or mazé yían dhufi zonor fore goto hoyek bosór dóriyoré bibinno party ókkole yíanoré tuar mazé accíl. Kintu Atlantic Ocean or marattok hálotor zoriya yíanoré tuannán endilla asán no accíl. Finally, 1985 or mazé zaiyóre Atlantic Ocean or ebbe tolar mazé RMS Titanic oré faiyé. Titanic honó na honó harone to dhufi to gilgói, kintu yíanor fisóne ediggín question ókkol rakí gilgói dé, ehón íinoré research goríbar time ítara fail. Expert ókkolóre, team ókkolóre arrest goijjé, alok alok dec ókkolóttu expert ókkolóre dhahaiyé. Ítara beggíne miliyóre Titanic or secret history re research goijjé. Canadian filmmaker James Cameron 1995 or mazé Titanic or befare bicí research gorí baade 1997 or mazé Titanic hoiyóre uggúa movie re release goijjé. Film industry r achievement mozin ítarar híyalottún aró ítarar bicí kamiyabi Titanic movie ibáye hamai dil. Titanic or movie ibá to hit óil de óil, kintu Titanic ore real life or mazé saibólla bóliyoré kuthi kuthi maincór dream boni giyói. Ehón hasiyán cúdu research hoiyóre asé de no, alok alok submersible loiré ehón tourist ókkol óiye zaré cúru gorí diyé. Duniyar baire space ot zonottún aró somondoror nise zon hoódde hotá yían risk bicí. Yíanor ebbe huge fact asé de yían óilde fanir uzon. Titanic ship yían Atlantic mohásagoror 4000 fit nise uggúa guñça 4 kilomitarottún aró muror mazé. Onodóre easy bacár mazé yíanoré buzí soódde óile, ehónor the top one Burj Khalifa building oré soón, fañssán Burj Khalifa re zori zura dedde óile RMS Titanic or tolaré loot táibo de. Tolar mazé fanir pressure eddúr de 5000 PSI plus. Uggúa insán guñça no, cúdu uggúa insánor nokór dóri 500 áñtire dóri tíya gorá dedde óile zendilla uzon óibo, yíattún aró bicí uzon RMS Titanic ot foóñsite fanir loiré mukabela gorá foré de. Ehón one uggúa realize gorón, submarine hoóde yíane hoddúr control goríyoré fare. Sunday, 18 June 2023, duñjja 12ta baze Ocean Gate submarine loiré zaré cúru goijjé. Normally Titanic foijjonto foóñsibólla bóli ítarattú 2 gónta lagibo. Kintu 1 gónta 45 minit zonor fore mothership ziyán ítaralla fanir uore waiting ot asé, submarine loiré connection oré siri giyói. Zeçé niki Titanic foijjonto foóñsibólla bóli cúdumatro 2 gónta cómoi lagitó, éçe 1 gónta 45 minit zaiyóre ítara connection siri giyói. Yíanor maáni óilde ítara Titanic loiré bicí hañsá hañsá foóñsi gilgói. Somundoror tolar mazé belor cúijjor foór ibá foóñson hoódde yían impossible. Eçé hár thaimor mazé bicí andár táke. Eddúr zaiyóre wireless signal siri zagói de yían ekkán bicí boro hotá no. Foóila toó hotá yíanoré eddúr serious nólo. Total trip ibá accíl de 7 góntalla bóliyoré, duñjja 12tattú cúru goríyoré ázinna 7taye ítara wafes aibó. 7 gónta fura zaibólla bóli kissú cómoi asé de, étunor mazé yó submarine loiré honó connection nofone. Uore mothership ot accíl de expert ókkolóttu gám dá cúru óiye. Canadian research team e ehón Titan oré tuaré cúru gorí diyé. 9ta 43 minitor mazé USA research team ottún ítara modot maiggíl. USA adde Canadian helicopter loiyóre ottú uggúa proper research oré cúru gorí diyé. Ítara cúdu íin loiyóre no, sonar scanning or modot loiyóre yó ítararé tuar mazé accíl. Last 2 din foijjonto research ibá zari accíl, kintu Titan or honó ekkán hóbor battararé ehón foijjonto no fa. Kissú cómoi fore ítara ekkán bóracare faiyé. Wednesday, 21st June, research team e somundoror tolottún uggúa abasore fúinni. Abas fúnonor fúañti fúañti ROVs ore yíanor direction or mazé foóñsaiye, kintu ebaró Titan or honó ekkán hóbor battara no fa. Titanicore permanently árai diyum nen hoiyóre ítarar dhor aste aste bara cúru óiye. Kiyólla hoitó óile Titanic or bútore zibá oxygen accíl, oxygen íba cúdumatro 96 góntalla bóli accíl de. Héntu already ítarattú 3 din céc óigiyoi. Kintu US Canada search team e ítarar himmotore no ára. Tarfor din aró ek mottó dinor 12ta baze ROVs ore Titanic or hañsé aró ek mottó foóñsaiye. Foóñsiyóre ziyán deikké yían bilkúl normal no accíl. ROVs zeéñtte Titanic or ekdóm hañsé giyé, Titanic ore cúdumatro 16 fit dure, ítara fañszon zatri ziyán submarine loiyóre giyé yíanor eddók báñgare yíamma faiyé. Ehón eddók báñga yían fura duniyar mazé news or headline óigiyoi. Yíanor cúdumatro ekkán maáni asé de, yían óilde submarine e fanir pressure ore bordac gorí no fare. Somondoror tola maá zaiyóre yían façi giyói. Hóbor yíane fura duniyare elai felaiyé. Ocean Gate or CEO zibá accíl, íba nize submarine yíanor bútore accíl. Íbaye uggúa interview r mazé 2021 or mazé hoiyé de, submarine ore banaibar cómot íbaye submarine or kissú rules ore no mane. Íbaye Titanic ore steel loiyóre no, aviation grade carbon fiber loiyóre banaiye. Íbaye company íbar mazé kissúkkan noya goríballa bóli sail. Yíanolla bóliyóre steel ore bad diyóre carbon ore estemal goijjíl de. Fottóm mottó submarine ore test goríballa bóliyóre 5000 ottú 10,000 PSI loiyóre yíanore test goijjíl. Ziyánor mazé íbaye successful óil. Kintu expert ókkole hoódde ocean or nise maá zaiyóre onottú bicí kissú power ore mukabela gorá foribó. Cúdumatro pressure no, fanir dákkare yó bordac gorá foribó, ar fanir boro boro fattór ókkol loi bari háde inore yó bordac gorá foribó. Expert ókkole aró hoódde bicí andár ónor zoriya noóile yían boro uggúa fattór or mazé dákka háiye, ar noóile boro boro januar ókkol loi zaiyóre dákka háiye. Submarine or disaster risk yíanor mazé búl ekkán tó átor mazé lot faza ziyán carbon fiber, dui lombor or mazé yíanor mazé age lóti guri guri fáça ókkol accíl. Carbon submarine 2019 or mazé Carl Stanley namor uggúa businessman ore yó underground water tour or mazé loigil. É time or mazé yó Ocean Gate or CEO zibá accíl íbaye yíanore operate goijjíl. CEO ye hoiyé de interview or mazé zeéñtte ítara fanir mazé nise zaara cúru goijjíl, éñtte hoddúr zai baade ítara uggúa fáçar abas ore fúnnil. Éñtte íbaye abas íbar uore éto attention no de. Kiyólla hoitó Ocean Gate or CEO zibá accíl, íba nizor háte yíanore design goijjíl. Ar yíanore 100% íbattú biccác accíl. Íbar uggúa vice president zibá accíl, hálot yíanore íbar loi share goijjíl. Íbaye hoódde abas ibá óilde submarine yíanor abas ubá óit fare, yíane fanir pressure ore bordac gorí no farer. Zodi yían sóiyi ódde óile, tóile hotá uán hoónor mazé honó dóronor búl nái. Ocean Gate submarine or mazé age óite fáçedde yían. 2018 or mazé Ocean Gate or uggúa executive e Titan or carbon fiber loi body goijjé de yíanore abas tullíl. Executive or hotá accíl de óilde, submarine or musibot yían oñtte hoi faribó, Ocean Gate submarine fúçibar cúdumatro kissú second age. Practically ehóno endilla óiye. Zeddúr muror mazé Ocean Gate submarine fáitte, éçe zaiyóre fáçedde óile cúdumatro cómoi laibó de 0.3 second. Acá gorí Pir Sadekor video ibáye onoráttu bicí fosóndo laiggé. Ar endilla interesting and worldwide fact ókkolore saibólla bóliyóre Pir Sadek Facebook ore follow gorí diban, Pir Sadek YouTube channel ore hámaka subscribe gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.